Okay, Assalamualaikum dan good day everyone. So hari ni kita nak continue another point or another topic on chapter 3 which is regression. Kita dah tengok sikit sebenarnya apa regression dalam video yang sebelum ni. Okay, before this we learn about correlation, di mana correlation ini we use to measure the relationship between two independent and dependent variable. Means between two variable we have one dependent variable and another one is independent variable. We want to measure the relationship is either exist or not the relationship between that two variable. Okay, so kita kena betul-betul tahu yang mana satu yang merupakan dependent variable dan mana satu yang merupakan independent variable. Dalam arti kata lain, dependent variable ini adalah variable yang bertindak balas ke atas independent variable. Contohnya ketinggian seseorang, berat badan seseorang adalah bergantung kepada ketinggian. Contoh, okay, so berat badan merupakan dependent variable di mana berat bergantung kepada tinggi. Okay, kalau dia tinggi dia ringan, kalau dia rendah dia akan jadi berat. Contoh, okay, ada another things yang boleh kita nampak dalam dependent and independent variable adalah penggunaan minyak dan kelajuan kereta. Okay, so kalau kita bawa kereta laju, kita guna minyak banyak. So which one is variable yang bertindak balas? Variable yang bertindak balas adalah quantity minyak, volume of fuel yang kita gunakan, kerana dia bergantung kepada kelajuan kereta. Semakin laju kereta kita bawa, semakin banyak minyak yang kita guna. So dalam kes ini, kelajuan kereta adalah independent variable. Okay, ataupun variable yang kita manipulate, kita ubah. Tapi yang bertindak balas ke atas kelajuan kereta adalah kuantiti minyak yang kita guna. So the volume of fuel adalah dependent variable. So you need to understand what is dependent and independent variable, because in correlation and regression we are measuring the relationship between dependent and independent variable. Okay, so dalam correlation, how can we measure the relationship is the first one, we can visualize both dependent and independent variable in the scatter plot. Kita plot both dependent and independent variable. So from that, kita boleh visualize, kita boleh nampak dia punya nature of the relationship. Is either we have a perfect positive correlation, or we have a perfect negative correlation, or we only have a positive correlation, negative correlation, or we can also have the no correlation, tiada relationship, ataupun we also have a curvilinear correlation. Okay, but then the scatter plot only can tell us sama ada relationship tu wujud ataupun tidak. Kalau wujud, adakah dia positif ataupun negatif. Okay, tetapi dia tidak boleh bagi tahu kita sejauh mana, sekuat mana relationship tu. So to measure the strength of the relationship, kita gunakan the Pearson correlation coefficient R. Okay, Pearson correlation coefficient R kita gunakan untuk kita uji pula sekuat mana relationship tu. Okay, kita tengok, kita belajar sebelum ni, Pearson correlation coefficient dia akan lies between negative 1 to 1. Okay, value dia antara negative 1 ke 1. Okay, negative 1 ke 1, 1. So kalau value yang kita dapat adalah 0 ke 0.5, dia adalah weak positif. Kalau 0.5 ke 0.8, dia adalah moderate positif. Kalau 0.8 ke 1, dia adalah strong positif. Kalau kita dapat R is equal to 1, exactly equal to 1, kita panggil dia sebagai perfect positive correlation. Okay, so sebaliknya, kalau kita dapat value di antara negatif 0.5 ke 0, yang ini adalah weak negatif. Okay, kalau kita dapat negatif 0.5 ke negatif 0.8, this one is moderate negatif. Kalau negatif 0.8 to negatif 1, ini adalah strong negatif. Dan kalau kita dapat exactly R equal to negative 1, we call the correlation as a perfect negative correlation. Okay, so the value of Pearson correlation coefficient will tell us the strength of the relationship. So now we move to the regression. Okay, so regression analysis ini adalah teknik untuk kita assess nature and magnitude of the relationship between, maksudnya lebih mendalam lah berkenaan dengan relationship between the dependent and independent variable. So dalam regression, kita akan bangunkan ataupun kita akan develop an equation yang kita panggil dia sebagai regression model.
ataupun regression equation. So regression equation ini akan digunakan untuk kita cari the best fit equation, okay, yang represent two variable. Macam saya cakap lah, kita ada dua variable yang kita tahu dia bersangkutan di antara satu sama lain. Okay, so kita nak cari satu equation yang boleh mewakili hubungan di antara kedua-dua variable ni. Kalau macam sebelum ni saya tunjuk Umar dengan umur siapa ke, saya bagi contoh tu kan. So kita akan bangunkan satu equation yang boleh mewakili hubungan di antara kedua-dua variable. Okay, so ini dalam regression. So dalam kita nak membangunkan equation ini, kita menggunakan konsep of simple linear regression model. Okay, dalam simple linear regression model ini, kita buat beberapa assumption. Okay, dia maksudnya dalam kita nak membangunkan equation tu, konsep yang kita guna adalah simple linear regression model. Ini adalah konsep asal. Okay, dan dalam kita nak bangunkan equation regression model ini, kita buat beberapa assumption. Yang pertama, assumption kepada model, dan yang kedua, assumption kepada error term. Yang ini adalah untuk pengetahuan awak. Okay, kita dah tengok dalam video sebelum ni. Ini just for your information, because we will learn after this on how to create an equation, how to create the regression equation that can represent both dependent and independent variable. This one is just the basic concept, di mana dalam kita nak membangunkan regression model or regression equation ini, kita menggunakan konsep asal, iaitu daripada simple linear regression model. Okay, so kita dah tengok sini. So hari ni kita nak tengok, okay, so kita dah tengok sebelum ni regression equation yang kita akan guna ada dalam bentuk y equal to a plus bx, di mana a dan b ini adalah regression parameter, x ini adalah independent variable, y adalah dependent variable. So kalau awak tengok, equation ni gunanya untuk kita kaitkan the independent variable dengan dependent variable. Maksudnya bila kita dah ada equation, kita ada nilai independent variable, kita boleh cari dependent variable. Kita ada nilai dependent variable, kita boleh cari apa dia nilai independent variable. So ini adalah regression equation ataupun regression model yang kita akan guna dan kita akan bangunkan dalam topik ini. Okay, so first thing yang kita nak buat adalah fitting a straight line. Okay, untuk kita bangunkan the regression model, we need to fit a straight line ataupun the best fit line. Okay, so if we are given the scatter plot, okay, if we are given the scatter plot, we must be able to draw the line of best fit. Okay, kita mesti boleh melukis line yang paling bagus untuk kita hubungkan di antara semua data. Okay, dalam ni ditulis, given a scatter plot, you must be able to draw the line of best fit. Apa maksud dia? Dalam kita nak membuat ataupun membangunkan regression model, the first thing we need to do is to fit a straight line dalam kita punya scatter plot. So katakanlah kita ada satu scatter plot kat sini. Okay, so ni adalah scatter plot kita, di mana dalam scatter plot ni kita ada taburan kita punya data. So kita kena buat satu line, satu straight line yang merentas kita punya data ini, dan straight line ini mestilah close, the best line yang close to all data. Okay, so apa maksudnya? Maksudnya contohnya dekat gambar rajah yang kedua ni, kalau awak tengok kita ada data. So line yang kita buat ni mestilah menyebabkan jarak di antara data ke line ini adalah pada titik minimum, pada jarak yang paling minimum. Kalau boleh, semua line mesti paling dekat. So kita kena ubah kita punya line tu supaya kita boleh buat as minimum as possible jarak di antara data dan juga line. Okay, so kita kena buat satu straight line, di mana satu straight line ini akan menghasilkan jarak yang sangat minimum di antara semua data dengan line tersebut. Okay, so kita kena cari the best line. That one is called as a best fit line. Kita kena cari the best line yang boleh mewakili ke semua data kita. So itu adalah best fit line, dan itu adalah benda pertama yang kita kena buat masa kita dalam regression analysis. Okay, so best fit means the sum of the square of the vertical distance from each point to the line is at minimum. Okay, sum of the square of the vertical distance tu maksudnya sum of the jarak daripada data ke line. Ini vertical distance. So kita tambah semua vertical distance data ini
kepada line, dia mestilah dapat yang paling minimum. Garis mana yang memberi distance vertical line yang paling minimum, itu adalah best fit line. Okay, so itu adalah best fit line. The reason a line of best fit is needed is because of the values of y will be predicted from the value of x. So kenapa kita nak line yang paling bagus adalah kerana kita later akan menggunakan line ini untuk kita come up with the regression model ataupun regression equation. Di mana regression equation itu kita akan gunakan untuk kita cari nilai y if we are given the value of x, bila kita diberi nilai x. Okay, so kita akan guna equation tu untuk kita cari nilai y. Apa maksud dia? Katakanlah kita ada satu nilai x. Okay, data yang ini. Okay, data yang ini, kita tahu apa nilai x dia. Katakanlah nilai x dekat sini 75 contohnya. So kita nak cari apa dia nilai y dekat sini. Okay, so macam mana kita nak cari nilai y adalah dengan menggunakan equation yang kita panggil sebagai regression equation. Yang tadi y equal to ax plus b. Di mana x ini adalah independent variable dan y ini adalah dependent variable. So when we are given the value of x, we want to find what is the value of y. So we need to find the best fit line here. So best fit line ini akan memberikan equation kepada kita yang bantu kita untuk kita cari nilai y when we are given the value of x. Okay. Hence, the closer the points are to the line, the better the fit and the prediction will. So, bila kita boleh dapat the best line, maksudnya kita akan predict ataupun kita akan assume, dapat assumption of value of y yang paling bagus ataupun paling better. Okay, so that's why we need a best fit line. Okay, so benda pertama yang kita kena buat adalah kita kena cari garisan yang paling bagus. But then, untuk kita come out dengan satu garis yang paling bagus, garis yang boleh memberi kita measurement yang paling bagus, okay, is impossible because macam mana kita nak tahu line tu menegak ke, macam mana kita nak tahu, sebab dia mestilah untuk semua data, tak boleh untuk satu data je. So kita kena nak sengit sikit ke, nak tegak sikit ke. So is very hard for us untuk kita draw a line, okay, tanpa kita tahu dia punya procedure. So actually we can predict the regression line by using the equation of y equal to b0 plus b1x. Okay, di mana b1 and b0 ini estimate the beta 0 and beta 1 respectively, dan beta 1 adalah slope of regression line, kecerunan garis line. Okay, dan it indicates the change in the mean of y as per unit increase in x. Ini just untuk information awak. Dan beta naught is the y-intercept. So awak ingat kita pernah belajar equation of straight line, dia ada mx plus c. Okay, m ini adalah slope ataupun kecerunan, dan C ini adalah y-intercept. So samalah kat sini. Okay, B0 ini adalah B0 ini adalah y-intercept, B1 ini adalah kecerunan, X adalah independent variable, Y adalah dependent variable. So kita akan gunakan equation ini untuk kita cari the best fit line. Means that the first one yang kita kena buat adalah kita kena cari apa di regression equation ataupun regression model for our data. Bila kita dapat regression equation dan regression ataupun regression model, kita boleh cari the best fit line. Kita boleh lukis line yang paling baik untuk mewakili ke semua data. So to find good estimators of the regression parameters beta 0 and beta 1, we employed the method of ordinary least square. So kita guna least square method untuk kita cari nilai beta 0 dan beta 1. Okay, so sekarang ni yang saya nak awak tahu adalah we are finding the equation of y equal to ax plus b. Okay, we are finding the equation of y equal to ax plus b, yang ini a plus bx, a plus bx. Okay, a plus bx. Okay, so macam mana kita nak cari equation ini? Awak kena tahu yang this one is independent variable, this one is dependent variable. So the thing yang kita kena cari adalah the value of a dan the value of b. Okay, so macam mana kita nak cari the value of a dan the value of b adalah dengan menggunakan least square method. Nama dia least square method.
Okay, so formula dia adalah this one. Nak cari value of A adalah summation of Y bahagi dengan N minus dengan B darab summation of X bahagi dengan N. Okay, dan untuk mencari nilai B, kita ada N darab summation of XY minus with summation X darab summation Y bahagi dengan N darab summation X square minus dengan summation X kuasa 2. Okay, so ini adalah formula untuk kita cari A dan B. Bila kita dah dapat value of A dan B, contohnya katakanlah value of A ni adalah 2.3, B ni katakanlah 3.21 contoh. So kita akan dapat equation Y equal to 2.3 plus 3.21X. So inilah dia yang kita panggil sebagai regression model ataupun regression equation. Okay, so daripada regression equation ini, katakanlah awak diberi value of X, awak boleh cari apa dia value of Y. Means if you are given the value of independent variable, you can find the value of dependent variable. Okay, so dan by using this equation as well, kita boleh cari the best fit line untuk kita lukis di atas kita punya scatter plot. Nanti kita akan tengok contoh. Okay, itu yang pertama, iaitu regression model ataupun regression equation yang kita gunakan least square method. Okay, next kita nak tengok tentang coefficient of determination. Okay, kita nak tengok tentang coefficient of determination. So apa dia coefficient of determination? Coefficient of determination ini dia punya simbolnya adalah R square. Simbol coefficient of determination adalah R square. Before this we have R as a coefficient of correlation. Now we have coefficient of determination iaitu R square. So R square is the ratio of the explained variation to the total variation. Okay, R square ataupun coefficient of determination adalah ratio, nisbah untuk explained variation to the total variation. So bila kita cakap pasal nisbah ni, maksudnya value of explained variation bahagi dengan value of total variation. The coefficient of determination ataupun the symbol is R square explain how much of the variability in Y can be explained by the fact that they are related to X. Okay, so coefficient of determination ni memberitahu kita berapa banyak variability in Y yang kita boleh relatekan dengan X. Berapa banyak? Okay, value of R square akan bagi tahu kita berapa banyak variability dalam Y ataupun nilai Y yang kita boleh relatekan dengan X. Okay, for simple linear regression line of Y on X, coefficient of determination is the square of correlation coefficient. So, kita tak perlu pun cari explained variation. Dia sebenarnya formula dia adalah explained variation bahagi dengan total variation. Okay, but then apa dia explained variation? Apa dia total variation? Ini adalah formula asal untuk coefficient of determination R square. Tapi sebenarnya coefficient of determination ini adalah 2 kali square kuasa 2 correlation coefficient R. So sebelum ni kita dah belajar macam mana kita nak cari nilai R, ada formula untuk cari correlation coefficient R. So nak cari coefficient of determination, awak cuma perlu kuasa 2 kan. So kuasa 2 kan correlation coefficient, you will get the coefficient of determination. Okay, contoh, kalau kita ada correlation coefficient R kita adalah 0.91 contohnya. Kita punya correlation coefficient sebelum ni 0.91. So nak cari coefficient of determination, awak cuma perlu kuasa 2 kan. So R kuasa 2 awak dapat 0.828. So ini adalah value of coefficient of determination. Okay, hanya kuasa 2 kan coefficient of correlation. So kalau dia suruh kita cari the coefficient of determination R square, benda pertama yang awak kena buat adalah awak kena cari coefficient of correlation dulu. Dapat coefficient of correlation R, awak cuma kuasa 2 kan, awak dapatlah coefficient of determination. Okay, so R square equal to 0.828. Apa yang dia bagi tahu? Okay, R square kita dapat nilai dia 0.828. So apa maklumat yang kita dapat daripada sini? Awak darabkan dengan 100 untuk dapat percentage. Okay, 0.828 darab dengan 100, awak akan dapat 82.8. Dia membawa maksud 82.8% daripada variability of Y can be explained by the variability in X. Maksudnya 82.8% of the variability of Y are related to X. Okay, dan the baki and the remaining 17.2 is unexplained variability in Y. Maksudnya value of coefficient
of determination ini bagi tahu kita berapa banyak variability of y yang related to x. Okay, so kalau kita dapat 82.8%, maksudnya 82.8% variability of y can be explained by the variability in x, ataupun you can simply write 82.8% of the variability of y can be explained ataupun related to x. Okay, and the remaining 17.2 is unexplained variability in y. Okay, itu adalah nilai yang diberitahu oleh coefficient of determination. Okay, the closer the coefficient of determination to 1, the more important variable x in predicting the value of the variable. Maksudnya semakin besar nilai r square awak, okay, dia akan dapat paling besar 1. Semakin besar awak punya r square, maksudnya dia semakin menghampiri 1, maksudnya semakin penting nilai x untuk kita predict nilai y. Maksudnya nilai y sangat bergantung kepada nilai x. The variability of y is related to x. Okay, semakin awak dapat nilai r square menghampiri 1, r square ni paling besar 1. So semakin nilai r square menghampiri 1, maksudnya nilai y amat-amat bergantung kepada nilai x. Okay, more important variable x in predicting the value of y. Maksudnya kita perlukan nilai x untuk kita predict apa dia nilai y. Okay, so coefficient of determination ini memberitahu kita betapa relatednya sesuatu value of y dengan x. Okay, betapa jauh, betapa rapatnya value of y dengan x. Semakin tinggi coefficient of determination, semakin penting nilai x untuk kita gunakan bila kita nak cari nilai y. Itu adalah coefficient of determination. Okay.